Бонмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Мӕскуыйы адӕмон хӕдзарады ӕнтыстдзинӕдты равдысты центры цӕуы спаржӕйы фестиваль, фыццаг хатт дзы сӕхи равдыстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Куыстуат Долина спаржӕйы директор Реуазты Валерий куыд загъта, афтӕмӕй йӕ ацы фестивалы фӕрцы Ирыстоны ном фӕнды канд уӕлибӕхтӕй нӕ, фӕлӕ ма спаржӕйы руаджы дӕр айхъуысын кӕнын. Мадзалы архайджыты бон уыд ацы продукцийӕ конд цалдӕр хуызы хӕринӕгтӕй саходын. Цы спаржӕ ӕрзайын кӕнӕм, уый вӕййы 15 хуызы. Тыллӕг ӕрвитынц нӕ бӕстӕйы 40 горӕтмӕ, стӕй ма фӕсарӕнтӕм дӕр. Авд азмӕ ацы куыстуат егъау къахдзӕфтӕ кодта ӕмӕ ныртӕккӕ нымад у нӕ республикӕйы аграрон къабазы стырдӕрыл. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй хъӕууон хӕдзарады продукцийы ӕргъты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрад йӕ цӕст дары ацы ахсджиаг фарстамӕ. Зӕгъӕм, бынӕттон куыстуат Фат-Агро-йы продукцийӕ картофы аргъ ныртӕккӕ у 30 сомы. Мӕздӕджы та, зӕгъӕм, айчы аргъ у фӕндзай сомы дӕсайкӕн. 200 сомы онг фӕасламдӕр бынӕттон маргъы дзидзайы килойы аргъ дӕр. Фӕлӕ республикӕмӕ цы халсартӕ ласынц, уыдон фӕзынаргъдӕр сты. Афтӕ ног картофы иу килойы аргъ у 65 сомы, хъӕдындз 60 сомы онг, уырыдзы ӕмӕ цӕхӕрайы кило 45 сомы, къабуска 55 сомы. Уӕвгӕ, мӕнӕ ацы кадртӕ дуканийы систам нӕхӕдӕг. Куыд уынут, афтӕмӕй ӕргъты бӕрӕггӕнӕнтыл нымӕцтӕ зынгӕ фылдӕр сты. Бӕрзонддӕр сты базарты дӕр. Ӕвдисӕнтӕн та нӕ телекомпанийы кусджытӕ дӕр бӕззынц. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕндӕр рӕттӕй ласт айчы аргъ чысыл фӕасламдӕр у 8500 сомы онг. Цӕмӕй аразгӕ у продукцийы аргъ ӕмӕ ӕрӕджы республикӕйыл цы тыхджын къӕвдатӕ рацыд, уыдон куыд фӕбӕрӕг уыдзысты хъӕууон хӕдзарадыл? Ацы фӕрстытӕн дзуапп дӕтты нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь. Мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ныхас кӕнӕм хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Дӕ бон хорз, Игорь. Дӕ бон хорз, Ӕрӕджы ӕвдисӕн уыдыстӕм, хъӕууон хӕдзарадыл цы фыдбылыз ӕрцыдис радон хатт, ома ӕрдзон уарынтӕ, тыхджын дымгӕ, ихимӕ, кӕцыдӕр районтӕ уӕлдай тынгдӕр бахъыгдардта, уыдон кӕцы районтӕ сты ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтат, дарддӕр куыд кусдзыстут? Тынг их ӕрцыди Кировский районы, Ӕрыдоны районы, Пригородный, Правобережный. Ӕвӕццӕгӕн, иу мины ӕрдӕгӕй фылдӕр гектартӕ бахъыгдардта. Уыдон в основном уыдысты цадтӕ, фӕткъуыйы балтӕ, уыдон уыдысты Кировский районы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕн нӕ уыди ныры онг договор, ӕртӕккӕ скодтам контракт. Мӕ хорзмӕ уыцы ихы ныхмӕ цы службӕ кусы противоградом уырыссаг хонынц, уыдон ӕркуыстой ӕмӕ тынг ныппырх кодтой ацы мигъты. Ӕндӕр бынтондӕр ныххафтаид сӕ фӕткъуыты дӕр, ӕхсынцъы дӕр, чылауи дӕр, бал дӕр, фӕлӕ хорз бакуыстой, раст зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕртиссӕдз ракетӕйы фылдӕр ауагътой Лада афтид Кировский районы. Ма ӕркусын кодтой афтид мах противоградовый службӕтӕ нӕ, ома пушкӕты, фӕлӕ кӕсӕджы дӕр, Ставрополы дӕр, нӕ сыхаг регионтӕ чи сты, уыдоны дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ахӕм тыхджын уыдис, ахӕм тыхджын ӕрдз, ӕмӕ сӕ бон куыд уыди, афтӕ бакуыстой. Кировы районы иууыл егъаудӕр куыстуӕттӕй иу у, кӕцыйы фӕрцы фӕлхасгӕнӕгмӕ хӕццӕ кӕнынц. Уый искуыд фӕбӕрӕг уыдзӕнис ныртӕккӕ? Дыргъыл, Ирыстоны дыргъыл, конечно, къаддӕр уыдзысты. Ӕрхоста сӕ дидинджытӕ дӕр, афтид ма йӕ бӕласы къалиутӕ ӕмӕ цъар чи у, уыдон дӕр фӕхицӕн кодта. Стӕй ма зымӕгӕтты дӕр тынг бахъыгдардтой, уый дӕр Кировский районы тынг сӕрхостой. Ӕртӕккӕйы онг афтӕ зӕгъӕм, допустим, бынтондӕр фесӕфтысты зымӕгӕттӕ, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ, ну, уырыссагау зӕгъӕм, 50% бӕрц уал. Афтӕ цӕстӕй куыд уыны, афтӕ нӕ бон у зӕгъын. Ӕвӕццӕгӕн, зымӕгӕттӕм тӕккӕ ницуал ис бакӕнӕн уый тыххӕй ӕмӕ сӕ рӕстӕг аздис, фӕлӕ уалдзыгӕндтӕ та хъыгдӕр вӕййынц. Зымӕгӕттӕ ныртӕккӕ сӕм кӕсын хъӕуы, ис антистрессовые препараттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ, уыдон ис бахӕссӕн. Ис ныртӕккӕ, кӕд ӕй зонут, мӕнӕ ног системӕтӕ, дронтӕ кӕй хонынц, сельскохозяйственные дронтӕ, уыдонӕй нӕ бон у хӕссын, цӕмӕй ма хъыгдара, допустим, мӕнӕуты. Фӕлӕ технологический калячи у, уый дӕр ын бар дӕтты, цӕмӕй йӕм бахӕссӕм уыцы хос, уый. Ӕрдӕбон загътай, ома ихы ныхмӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй кусой бадзырд сарӕзтат, йӕ мидис цы у? Йӕ мидис уый у, ӕмӕ бадзырд сарӕзтам. цӕмӕй снарядтӕ чи сты, ракетӕтӕ, их, допустим, мигъ ӕрбацӕуыны, уӕд ӕй цӕмӕй фехсой, тыххӕй бадзырд хъӕуы. Бадзырд куы нӕ уа, уӕд ын уыдонӕн сӕ бон нӕу кусын. Бадзырд кӕй уый тыххӕй хъахъхъӕд ӕрцыдысты дарддӕры пырхӕй. Ӕндӕр бадзырд куы нӕ уыдаид, уӕд сӕ ныххафтаид бынтондӕр. Нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ базонгӕ уыцы куыстимӕ ӕмӕ йын ныхасы бар раттӕм, суӕд демӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ӕрдзон фӕзындтӕ арӕх ракӕнынц знаггад. Иуӕй-иу хатт тыхджын кӕй вӕййынц, уый аххосӕй сӕ фӕстиуджытӕ карз разынынц. Раздӕр-иу Ирыстоны их куы ӕруарыд, уӕд-иу ӕй адӕм диссагӕн дзырдтой. Ныр диссаг сси куы нӕ руары, уӕд. Арӕх вӕййы уаддымгӕ ӕмӕ тыхджын къӕвдатимӕ. Иннӕ рӕттимӕ абаргӕйӕ их фылдӕр ӕруары Цӕгат Кавказы, Фӕскавказы, Молдавийы, Таджикистан ӕмӕ Узбекистаны. Дыууӕ мӕйы дӕр нӕма рацыд, Дыгуры, Ӕрыдоны ӕмӕ Горӕтгӕроны районтыл их дӕрӕн куы ркодта, ууыл. Уыцы бон ма ихын къоритӕ ӕрхостой Пятигорск, Стъараполы крайы иуӕй-иу районтӕ, стӕй Кӕсӕг-Балхъары. Цӕмӕн афтӕ сарӕх ис ацы ӕрдзон фӕзынд? Уымӕй бафарстам специалистты. Йӕ ныр мӕнӕ кӕцы хабарыл дзурӕм, уый ӕрцыдис ӕстӕм мӕйы. Уыцы бон уартӕ Кӕсӕг-Балхъары зӕххыл Налцыкы сӕрмӕ ӕрбацыдис мигъ, кӕцыдӕттӕй их. Ма бирӕ рӕстӕг фӕлӕууыди иуырдӕм дӕр нӕ цыди, иннӕрдӕм дӕр. Афтӕ лӕууыдис, ма мӕнӕ махмӕ кӕцы куыстуаты стӕм, ахӕм куыстуӕттӕ Цӕгат Ирыстоны ис цыппар раны. Карачай-Черкесы, Кӕсӕджы дыууӕ ӕмӕ мах ма не ппӕт дӕр уыдыстӕм цӕттӕ куыст райдайынмӕ. Ӕппӕты тынгдӕр их зиан ӕрхӕссы хъӕууон хӕдзарадӕн. Уый у нӕ бӕркад, нӕ райсомы къӕбӕр. Майы райдиан Ӕрыдоны районы быдыртӕ их иу чысыл ӕрхоста, фӕлӕ быдыртӕ къуырийы фӕстӕ сӕхиуыл фӕхӕцыдысты. Дыууӕ хӕдзарады та ӕрдзон фыдбылыз бахъыгдардта Горӕтгӕроны районы. Иуы дзы дыргъбӕлӕстӕ зайын кӕнынц, фӕлӕ цы тыллӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сӕ къухы нал бафтдзӕн. Бынтон цагъды та фӕцис Фарныхъӕумӕ ввахс дыргъдон. Бӕлӕстӕй кӕй ницыуал рауайдзӕн, уый бамбӕрстой ӕмӕ сӕ ногтӕй баивтой. Иунӕг ахӕм хӕдзарад нӕу. Рахизфарсы районы иннӕтыл дӕр ӕруад ӕрдзы цӕф. Фермертӕ сӕ быдыртӕ бафӕдзӕхсыныл нӕ тагъд кӕнынц. Уый у фӕдзӕхстадон компаниты сӕрмагонд хӕс, фӕлӕ сыл фермертӕ ӕххӕстӕй не ууӕндынц. Ӕрдзон фыдбылыз куы рцӕуы, уӕд алчи йӕхи хъарутӕй бафыдӕбон кӕны. Кӕмӕн куыд йӕ фадат амоны, афтӕ. Йӕ фадат кӕмӕн нӕ амоны, уый фӕкъуыввид вӕййы ӕрдзон аххосӕгты тыххӕй. Кӕм лӕууыдис, уыдон та сты ахӕм бынӕттӕ, кӕцырдӕм махӕн ӕхсӕн нӕй. Ахӕм бынӕттӕ та сты мӕнӕ дынджыр горӕттӕ, стӕй дзы алы хуызы заводтӕ, алы хабӕрттӕ дзы ис, кӕцы ранмӕ хсӕн нӕй. Ӕмӕ уӕд цӕуын райдыдтам, йӕ кӕсӕджы мӕнӕ куыстуӕттӕ чи сты, бынӕттӕ кӕцӕй фехсынц, зӕй, уыдон райдыдтой ӕхсын. Махмӕ куы рбахӕццӕ и дӕлӕ Елхотты рдыгӕй, растдӕр зӕгъгӕ та Змейкӕйы рдыгӕй, уӕд уже уыцы их уыди цӕттӕ. Махмӕ ӕрбахӕццӕ ис афтӕмӕй. Уыдон дӕр бӕргӕ хстой, фӕлӕ махмӕ ӕрбахӕццӕ и мӕнӕ цыппӕрӕмӕ къӕпхӕны их кӕй фӕхонынц, уый та у тӕккӕ дынджырдӕр их. Емӕ та уыди тынг дынджыр дымгӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕм дӕр федтой, кӕм бӕлӕстӕ ныппырх кодтой, кӕм хӕдзары сӕртӕ фӕхаста. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй ихпырхгӕнӕн куыстуӕттӕн йӕхи тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны сармадзантӕ лӕууынц 15 бынаты. Сӕ сӕйрагдӕр базӕ ис Ӕрыдонмӕ ввахс. Махмӕ ӕрбахӕццӕ ис, махмӕ абон Ирыстоны ис 15 бынаты, кӕцытӕй ӕхсӕн ихы ныхмӕ кусӕн уыдон. Ма дзы аст бынатӕй ӕхсгӕ кодтой. Чи йӕм хӕццӕ кодта, уыдон се ппӕт дӕр фехстой. Ӕрдзимӕ тохгӕнджытӕ нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынц 200 000 гектары. Ацы аз апрель ӕмӕ май скодтой цыппаррадон ӕхсты. Фӕстаг хатт суагътой 63 ракетӕйы. Когда с локаторы Локаторы фӕрцы мигъты уавӕр куы сбӕрӕг кӕнынц, уӕд рацийӕ ӕрбадзурынц. Ӕмӕ мӕнӕ гъер стӕм их пырх кӕныны цур. Исӕй 12 ракетӕйы сифтонг кӕнын. Ӕнӕуи та иу ӕхстӕн суадзы ӕртӕ ракетӕйы. Ӕртӕ ракетӕйӕн сӕ бон у алфамблайы 30 квадратон метры ныппырх кӕнын. Дӕргъмӕ та ракетӕйӕн йӕ бон атӕхын у 6 километры ӕмӕ 300 метры бӕрц. Локатор ахсы ӕрдзы ивддзинӕдтӕ ӕмӕ сӕрвиты программӕмӕ. Бахъуаджы рӕстӕг кусджытӕ цӕттӕ сты иннӕ 14 бынатмӕ командӕтӕ ӕрвитын. Сейчас мы видим, как Нӕ локатор уыны хӕстӕг республикӕтӕ, цы уавӕр дзы ис, уый. Сырх тынтӕ сты, ӕхсӕн кӕдӕм нӕй, уыцы рӕттӕ. Ихӕй тӕссаг куы вӕййы, уӕд уыцы бон иутӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕфыссынц, зӕгъӕм, азимутты тыххӕй, иннӕтӕ рацитӕй фӕныхас кӕнынц, разамынд фӕдӕттынц ӕхсӕг къордтӕн. Ихуарынӕй ӕппӕтӕй тӕссагдӕр рӕстӕг хонынц май. Июны къӕвдатӕ фӕкъаддӕр вӕййынц, фӕлӕ алы хатт нӕ. Ихпырхгӕнӕн службӕйы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй боныхъӕдыл ӕууӕндын нӕй. Уымӕн ӕмӕ йӕхи куыд бавдисдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Их равзӕры тынг тӕвд бонтӕ куы фӕкӕны, уӕд. Тӕвдӕй мигътӕ сӕхи уӕлӕмӕ исын райдайынц. Афтӕмӕй арвы бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ куы схӕццӕ вӕййынц, уӕд асӕлынц. Ӕмӕ та уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕс ихы рауардмӕ. Фӕлӕ адӕймаджы ӕдасдзинад ахсджиагдӕр у. Ӕмӕ кӕд ӕрдзимӕ тох кӕнын ӕнцон нӕу, уӕддӕр уымӕн ис фадӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ. Хъыгагӕн, сӕ нырыккондӕртӕ Цӕгат Ирыстоны ихпырхгӕнӕн службӕйы къухы не сты. Хуыздӕргӕнинаг у. Иртасӕн техникӕ, стӕй сармадзантӕ ногдӕр ӕмӕ фылдӕр куы уаиккой, уӕд службӕйы специалисттӕн сӕ куыст ахадгӕдӕр уаид. Ихы рауард та-иу адӕймагмӕ кӕддӕрау диссаг фӕкӕсид. Ӕлборты Алисӕ, Мелыкаты Алинӕ, Олеся Разбитнова сӕрмагондӕй программӕ Хӕдзарадонӕн. Игорь, ӕрдӕбон куыд загътай, афтӕмӕй Кировы районы, стӕй ма ӕндӕр районты, Рахизфарсы район дӕр ис дыргъдӕттӕ, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Уыдон дӕр гыццыл фӕхъыгдӕрдтытӕ сты. Мӕнӕ Пригородный районы та дзӕбӕх теплицӕтӕ ис, кӕдӕй зонут, горӕтӕй куы ахиза Чермены хъӕуырдӕм галиу фарс 1,2 гектара, гектары гыццыл фылдӕр, ӕмӕ уыдон та, хъыгагӕн, уже мидӕгӕй помидор уыдис. Ахӕм куы федтам, уӕд мидӕгӕй ихӕй байдзаг ис. Ахӕм пленкӕ мидӕгӕй цы воздух вӕййы, тынг фидар у. Ӕмӕ ныххуынчъытӕ кодта уӕле дӕр, цар дӕр, йӕ фӕрсты дӕр. Ихӕй байдзаг ис мидӕгӕй, ахӕм диссаг куы федтон. Помидор дӕр ныппырх кодта, йӕ хъӕдтӕ дӕр ныппырх кодта. Уыцы хозяйство цы расходтӕ скодта, уыдон йӕ койыл баззадысты. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ та ногӕй раздӕхӕм уыцы фарстамӕ. Фӕдзӕхст куы уыдаиккой сӕ хӕдзарӕдтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, райстаиккой компенсаци кӕй хонынц, уый. Фӕлӕ та нӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн. Хъыгагӕн нӕ та уыдысты. Уый тыххӕй мӕ зынаргъ вӕййы, ӕмӕ сӕ бон нӕ вӕййы хозяйствотӕн уыцы страховкӕ кӕй хонынц уырыссагау искӕнын дӕр. Мӕнӕ сӕрмагонд службӕйы Россельхозбанкимӕ параллельно кусынц, уыдон кӕнынц страховкӕ. Фӕлӕ ӕр абон дӕр мӕнӕн ам цалдӕр хозяйство уыди, ныхас кодтон, цӕуылнӕ кӕнон страховкӕ, уже ну, зынаргъ у. Ме рфарон 2000 цыппӕрӕмаг аз дӕр уыди зын. Уалдзӕгы зын кусӕн уыди, фӕстӕ фӕззӕджы дӕр зын кусӕн уыди. Ӕмӕ ма иу хабар дзы ис, ӕргътӕ чи сты, соляркӕйӕн, удобренийӕн, средства защиты растенийӕн, уыдон сӕргътӕ уӕлӕмӕ ссыдысты. Тынг уӕлиау. Ӕмӕ йӕ рыночный аргъ чи у, мӕ йӕ себестоимость уый баиу сты. Мӕ ницы пайда у. Бирӕтӕн та афтӕ рауадис, мӕ йӕ себестоимость уӕлдӕр, йӕ рыночный аргъӕй. Цы йын дӕтты абон уый. Ӕмӕ уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хатыры минус ацыдысты. Ӕз куыд фӕлхасгӕнӕг хъуамӕ сӕттон уымӕ, ӕмӕ дыргъты ӕргътӕ зынаргъдӕр кӕй уыдзысты бынӕттон дыргъты? Нӕ, нӕ уыдзысты. Специалисттӕм гӕсгӕ хъуамӕ ма фӕзынаргъдӕр уой уыцы ихы тыххӕй дыргъты аргъ. Бынӕттон дыргътӕн дӕр. Уӕвгӕ та афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ хъӕууон хӕдзарад, стӕй экономикӕйы министрад, уыдон сӕ хызӕгты равӕрынц ӕргътӕ. Ӕмӕ уыцы ӕргътӕ ӕдзух нӕ вӕййынц, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр базарты ӕз куыд фӕлхасгӕнӕг цы ӕргътӕ фенын, уыдонимӕ иухуызон. Уый цӕимӕ баст вӕййы? Ӕртӕккӕ рыночный экономикӕ Улада ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕргътӕ мӕнӕ министерство, экономикӕйы министерство дӕр, хъӕууон хӕдзарады министерство дӕр, уыдон хъуамӕ бафӕрсой, чи йӕ зайын кӕны дыргъты, уыдон дӕр аргъ цас у, уый ӕппӕрдзухӕй бӕлвырд кӕнынц мӕнӕ нӕ кусджытӕ. Стӕй базары цас у аргъ, ӕрбаласгӕ дыргътӕ, халсартӕ цас аргъ сты, уый дӕр алы бон дӕр мӕнӕ цӕуынц Хъесаты алы уыцы отделы хицау у, ӕмӕ йӕм ӕппынудзухдӕр и уыцы ӕргътӕ. Уӕвгӕ та фӕстаг азты ныхас цӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕйы фылдӕр зайын кӕной картоф. Куыд цӕуы уыцы хъуыддаг? Раздӕхтысты фермертӕ ацы фарстамӕ? Уыцы фарстайӕн дӕр министерствойӕн йӕ бон куыд у? Нӕ бон у субсиди архайын. Ӕндӕр мӕнӕ афтӕ раздӕр куыд уыди, допустим, министерство зӕгъы, сымах бакӕнут. 1000 гектар иу районы, иннӕ гектар дӕр бакӕнон 5000 гектары, нӕ бон ахӕм бартӕ нӕм Уӕд та лӕвӕрд мӕ нӕй. фарст ӕндӕрхуызон раттон. Субсидитӕ исынц уыцы хъуыддагӕн адӕм? Исынц, исынц. Дыргътӕн дӕр ис субсидитӕ, пъамидортӕн дӕр уый нӕ бон у, уымӕй архайын уыцы, ну, куыдӕй фӕзӕнц такие экономические меры. Уымӕй архайын у нӕ бон уыцы инструментӕй. Ӕмӕ субсидитӕ ис картофӕн дӕр, субсидитӕ ис пъамидортӕн дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕртӕккӕ пъамидорты быдыр дӕр, стӕй картофы быдыр дӕр сабыргай гыццыл фӕфылдӕр и, фӕлӕ тынг куыд нӕ фӕнды, афтӕ нӕ фылдӕр кӕны. Цӕмӕн? Уый тыххӕй мӕ кусджытимӕ ныхасын райдайын кӕны хӕдзарады хицауадимӕ, уӕд зӕгъдзӕни, кусӕг нӕй. Кусӕг ма цӕуӕм, кӕсӕгӕй кӕсӕгмӕ ласынц. Мӕнӕ арӕх Кировы районы дӕргъты куыст кӕнынц. Мӕ уырдӕм дӕр афтӕ зӕгъынц, хицауады, предприятийы хицауад ӕрбаласынц кӕсӕгӕй. Нӕ фаг кӕны, нӕ цӕуынц адӕм кусынмӕ. Афтӕмӕй та ӕртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуон хӕдзарады фермертӕ хорз мызд фидынц. Мызд хорз фидынц. Ӕркӕсӕгӕн дыууӕ автобус ӕрбаласы дӕлӕ Дегустӕ Римӕмӕ. Кусынц ӕм ӕндӕр регионтӕй дӕр. Мӕ уыдонӕн куы фаг кӕны уыцы мызд, уӕд нӕхи республикӕйы цӕрджытӕн цӕуылнӕ фаг кӕны? Ну, хъыгагӕн, афтӕ у. Ӕртӕккӕ нӕм, куыд ӕй зӕгъон, ӕртӕккӕ мӕнӕ кадрты тыххӕй дӕр мӕхӕдӕг дзуапп дӕттын, хъӕууонхӕдзарадон кадртӕ мӕ нӕ фаг кӕны нӕ предприятити се ппӕт дӕр дзурӕм ӕнӕхъӕн республикӕйыл, ӕнӕхъӕн хӕдзарадты тыххӕй дӕр. Ӕмӕ алы бон дӕр махмӕ ӕмбырдтӕ дӕр вӕййы. Мӕнӕ ВКС-кӕй хонынц уырыссагау, уыдон дӕр нӕм вӕййы. Мӕнӕ фаг кӕны, нӕ агрономтӕ фаг кӕны, нӕ зоотехниктӕ фаг кӕны. Уыдон дӕр скуынӕг сты. Кусӕг къухтӕ та тынг бирӕ хъӕуы. Сварщиктӕ хъӕуы, слесартӕ хъӕуы, токартӕ хъӕуы, механизатортӕ хъӕуы. Ӕмӕ уыцы кусӕг адӕм дӕр нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ уын хъӕууон хӕдзарадимӕ, ома университетимӕ, институтимӕ ис техникумтӕ, колледжтӕ, уыдонимӕ уын бадзырд нӕй? Бадзырд ис алкӕимӕ дӕр, институтимӕ та Гогаты Олегимӕ ӕппынӕдзухдӕр алы бон дӕр дзурӕм. Уым дӕр студенттӕ ис, ахуыр кӕнынц, ахуыр. Фӕлӕ куыстуӕттӕм нӕ хӕццӕ кӕнынц. Ацӕуынц мӕ ӕндӕр рӕтты кусын райдайынц. Хуыздӕр цард агур, ӕвӕццӕгӕн. Ну, алчидӕр хуыздӕр цард агуры, фӕлӕ мӕнӕ тӕккӕ абон иу тынг зӕронд механик у, рагӕй иумӕ куыстам, кусӕм бирӕ къорд азты. Вова хуыйны йӕ ном. Ӕмӕ фӕрсын зӕгъӕм, Вова, куыд у, куыст уӕм куыд цӕуы? Мадам, мӕнӕ фыдӕбон кӕнӕм, архайӕм, ну, ӕппӕтдӕр уынут, къӕвдатӕ цӕуы, уалдзӕг зын уалдзӕг рауадис. Ернӕм 130 гектар у нӕ яровой сев кӕй хонынц, уый байтыдтам 20 000 гектары ӕрма. Нырма хъӕуы 110 000 гектар. О, 110 000 ма хъӕуы ныртӕккӕ байтайын. Афтӕмӕй оптимальный сроктӕ фӕвӕййынц. Первый май, фыццаг-иу байтыдтам девятый маймӕ дӕр. Ӕртӕ нӕ бон байтауын, хъӕууон хӕдзарады куыстӕн ӕппынӕдзух кӕны уаргӕ. Ӕмӕ фӕрсын Вовӕйы, ис уӕм специалисттӕ арӕби нӕй, агрономтӕ мӕм нӕ фаг кӕны, механизатортӕ нӕ фаг кӕны. Дзуры Вова, хозяйство Ердӕм ма чи зоны, мӕнӕ та ма исты студент ӕрбакӕнӕм, кӕд уыдоны сахуыр кӕниккам, зӕгъгӕ. Ома, куыд ӕй хонынц уырыссагау, кадровый голод. Афтӕмӕй ныртӕккӕ техникӕ дӕр нырыккон у. Нырыккон. Зын куыст мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу. Ну, быдыры куыст ӕнцон никуы уыдис, мӕ никуы уыдзӕнис. Ома, техникӕйы гӕнӕнтӕ куы абарӕм, уӕд фенцондӕр ис гыццыл. Сӕ фыдӕлтӕ цы техникӕйыл куыстой, ма абон цы Уый у, уый афтӕ у. Ӕртӕккӕйы техникӕ ныридӕгӕн йӕ трактортӕ дӕр аивтой. Мидӕгӕй кондиционертӕ, скӕн цавӕр температурӕ хъӕуы, ахӕм температурӕ. Сыгъдӕг, рычаг управленитӕ дӕр ӕнцонӕй кусынц. Агрегаттӕ фӕсте гутонтӕ, культиватортӕ, сеялкӕтӕ, уыдон хӕрзхъӕддзинад тынг бӕрзонд и. Абон хорз архайӕн техникӕйы. Фӕлӕ хъыгагӕн раздӕр техникӕ нӕ фаг кодта, кусӕг бирӕ уыди, ныр та наоборот. Техникӕ фылдӕр, кусӕг гыццыл адӕм. Ды хъӕууон хӕдзарады куыст гыццылӕй нырмӕ зоныс, ӕмӕ гӕсгӕ техникӕйыл дӕр бадтӕ, сбадис ма йӕ? Мӕн дӕр фӕбадӕн, куы мӕ колхозтӕм куы ацӕуӕм, сбадын. Трактор уымӕй хуыздӕр ма суа ӕрыгон лӕппу, йӕ хъару йӕхимӕ, йе нӕниздзинад йӕхимӕ мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ хъӕлдзӕгӕй. Ӕфсӕн бӕхтӕры. Ӕфсӕн бӕхтӕры мӕ фауы ног хор, ӕмӕ уымӕй сзайдзӕни ног халсартӕ, ног нагътор, ног мӕнӕу. Диссаджы знон уыдыстӕм Мӕздӕджы районы, ныццыдтӕн ӕмӕ фӕндагӕй мӕнӕ зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй афтӕ дӕлӕмӕ, суангдӕр Мӕздӕгмӕ. Ӕмӕ галиуырдыгӕй дӕр рахиз фарс ахӕм рӕсугъд стыр тӕккӕ мӕнӕ рапс дидинӕг калы, лен дидинӕг калы, мӕнӕу рӕзы, хъӕбӕрхор рӕзы. Ну, диссаджы рӕсугъд быдыртӕ. Мӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ Ирыстоны цӕрӕг адӕм, уӕлдайджындӕр нӕ ӕрыгон адӕм йӕ ӕргом аздӕха уыцы диссаджы рӕсугъд быдыртӕм, ме бауарзой уыцы куыст. Уый кӕнын хъӕуы, бӕттын хъӕуы адӕм. Ермах гыццылтӕ куы уыдыстӕм, уӕд иу нӕ, чи зоны, мах дӕр тынг нӕ фӕндыди уыцы быдыры куыст кӕнынмӕ. Фӕлӕ нын ведратӕ радтой, цыдӕр голджытӕ, тӕсчъытӕ радтой, къӕпитӕ радтой, белтӕ ӕмӕ быдырмӕ вперед кусын. Ӕнӕкӕрон рӕнхъӕн йӕ куыст бакӕнын хъуыдис. Афтӕ уыд мӕ гыццылӕй мӕ фыд колхозы куыста. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, фӕндзӕймаг кълас куы фӕдӕн, уӕд ӕнхъӕлдтон каникултӕм мин баулӕф. Сындӕгӕй раппӕрста ӕмӕ, дам, давай вперед, все работай, ты работай. Афтӕ уыди. Мӕ мӕхимӕ дӕр мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Олег хуыйны, иннӕ Казик. Мӕ уый дӕр нӕ гыццылӕй мӕ фӕндзӕймаг кълас уыдтӕн, Алекс Премты мӕн уыди фӕйнӕ гектары. Афтӕ сахара кормовой абоны хуызӕнӕй хъуыды кӕн Екендорский хуынди. Ма ацырдгӕй сылгоймӕгты бригадӕ куыста, ацырдгӕй скъоладзаутӕ, ма афтӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм. Мӕ фыццаг къуыри уже фӕлтӕрдтам, уӕд иу, иу ряд райстой, кӕнӕ дыууӕ ряды, чи куыд исты, афтӕмӕй. Ӕмӕ иу рӕстӕджы ӕрбай Нинӕ хуынди, уыцы сылгоймаг. Ме рбаййӕфтон рувгӕ-рувын. Мӕ кӕсы мӕ тынгӕй-тынгдӕр кӕны, уый дӕр дарддӕрӕй-дарддӕр. Ахӕм соревновани рауадис. Хардзау ӕркастис. Мӕ фӕразӕй дӕн иу ныхасӕй. Ныххӕццӕ сӕ кодтон. Мӕ сбадти мӕ куыр, мӕ кӕуы. Ацы пацан дам мӕ куыд аивта, зӕгъгӕ. Афтӕ куыддӕртӕ бӕттын хъӕуы адӕмы быдыры куыстыл. Сывӕллонӕй йӕм ӕй бауарзын кӕнын хъӕуы куыст. Уый цӕгӕйдӕр стыр уарзондзинад у хъӕууон хӕдзарадмӕ, зӕххы куыстмӕ. Нӕ хистӕртӕ, нӕ хистӕр поколение колхозы чи куыста, уыдоны хъуыды кӕнын ce ппӕты дӕр, хӕсты ветерантӕ дӕр, фӕллойы ветерантӕ. Уыдоны раз мах стӕм хӕсджын ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ абоны адӕм сӕ уӕхсчытыл уӕз кӕмӕн ӕрцыди, хъӕууон хӕдзарады куыст мидӕг, стӕй дарддӕр цы фӕсивӕд кусдзӕни, уыдонмӕ фӕнды, цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбарой ӕмӕ иумиагӕй рӕсугъдӕй дарддӕр кусой. Бузныг дын, федтай райдыдтам ӕрдзы скондӕй ӕмӕ фестӕм зӕхмӕ уарзондзинадӕй. Арфӕгонд уӕд. Бузныг дын, стыр бузныг. Ахӕм рауад нӕ ныхас хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Ныр та уӕ зонгӕ кӕнӕм дунейы стӕм чи у, ахӕм зайӕгойты мыггӕгтимӕ ӕмӕ ныхасы бар дӕттын Ӕлборты Алисӕйӕн. Бузныг, Лада. Азӕй-азмӕ таладӕтты базар дисы фтауы ногдзинӕдтӕй. Фӕстейы нӕ баззадысты тауинӕгты мыггӕгтӕ дӕр. Фӕзындысты ног хуызтӕ. Ӕнцон тауын сты. Хорз сӕм куы зилай, уӕд та мыггӕгтӕ билцдагъдӕр рауадзынц. Уымӕй уӕлдай ма ахӕм мыггӕгты хуызтӕ хуыздӕр хӕрзхъӕд сты уырытӕй, хъӕндилтӕй ӕмӕ ӕндӕр быдырон знаггадгӕнджытӕй. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн ахӕм мыггӕгты тыххӕй. Ӕнхъизӕнимӕ мыггӕгтӕ. Ӕнхъизӕнимӕ тауинӕгтӕ ахсынц фыццаг бынат сӕ ӕнахуырдзинадӕй. Алыхуызон кӕй сты, ууыл дис кӕнын нӕ хъӕуы. Уый сӕм сӕрмагонд ӕфтауӕн у. Йӕ фӕрцы мыггӕгты гуырахст кӕны стырдӕр. Мыггӕгты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр вӕййы, уӕдӕ билцдӕр раздӕр рауадзынц. Арӕх афтӕ базилынц уырыдзы, хъӕдындз, джитъри ӕмӕ басгӕрдӕджы мыггӕгтӕм. Тӕнцаримӕ мыггӕгтӕ. Ахӕм хуызы тауинӕгтӕ ӕмбӕрзт ӕрцӕуынц тӕнӕг цъарӕй, конд у ахадгӕ тадагӕй, хуыйны фунгицид. Йӕ фӕрцы зайӕгойтӕ рынчын нӕ кӕнынц, билцтӕ ӕмбӕлгӕ афонӕй раздӕр рауадзынц, сӕ хуызмӕ гӕсгӕ вӕййынц алыхуызон. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕм хъӕугӕ элементтӕ кӕй бахастой. Ахӕм хуызы мыггӕгтӕ ӕнцон тауӕн сты, фӕлӕ сӕ бирӕ дарӕн нӕй, спайда кӕнын сӕ хъӕуы афоныл. Уымӕй уӕлдай ма сыл дон бирӕ пырх кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕ цъар афада ӕмӕ билцъ суадзой. Тауинӕгтӕ уадздзагыл. Ахӕм хуызы мыггӕгтӕ сты тынг ӕнцон тауын. Уӕдӕ сӕм зилын дӕр ӕнцон у. Уадзагыл равӕрӕн ис куыд хуымӕтӕг тауинӕгтӕ, афтӕ кӕмӕ базылдысты, уыдон дӕр. Фӕлӕ сӕ куы ӕлхӕнат, уӕд лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы сӕ хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ асмӕ. Нӕмгуытӕ хъуамӕ уой иухуызон. Уымӕй уӕлдай ма ӕркӕсын хъӕуы, уадздзагыл куыд ӕвӕрд сты, уымӕ дӕр. Садзгӕ сты алыхуызон фӕткмӕ гӕсгӕ. Уадздзаг саразын ис хӕдзары дӕр. Бахъӕудзӕн уӕ тагъд цы гӕххӕтт хуылыдз кӕна, ахӕм. Стӕй ссад, крахмал, шприц ӕмӕ мыггӕгтӕ сӕхӕдӕг. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада, дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Ахӕм уыд нӕ абоны равдыст. Зӕгъӕм уын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.